Lulisandla zakho Sulizinyembezi Sithembele kuwe moya. I am the chosen one, Apostle Luthando Mathodlana from God is Love Ministry. Ndakwamkela nje kuloo ndawo nje ukuyo ngibulisa nje bonke nje abantu Durban, ndabona kukhona abantu nje abandithandayo kakhulu eDurban, ba-blessed nje zi-motivations. Molweni eDurban ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Ne-question nje endifuna uthetha ngayo kunye nawe namhlanje, ne-question ethi why not now? Kwizinto wena uthi xa uthetha uthi 5 years to come, 10 years to come, uthi xa uthetha uthi xa ndinemiliyoni, xa ndino ezi zinto ulife wakho awuplani now, uplana 10 years to come. Ufuna uzibona uhlala eLove Heights eKragakama 10 years to come. Ufuna uzibona udriver iLamborghini, ufuna uzibona udriver iFerrari nePorsche 10 years to come. Ufuna uzibona owner your own business, uyi-CEO ye-franchise business 10 years to come. Ufuna uzibona uyi-manager kwi-company enkulu, uyi-director or whatever 10 years to come. Ufuna uzibona udlalela Manchester United, uphuma international soccer player 10 years to come. Ufuna uzibona uqhuba okanye uzibona mhlambi ucula uyi-gospel artist okanye umfundisi oyena umkhulu waziwayo uhlonitshwayo all over the country 10 years to come. Ufuna uzibona ubuilda i-auditorium yecawa, ufuna uzibona icawa yakho ine-bus, ine-flats nantoni 10 years to come. I want to break the spirit ska 10 years to come. I want to break the spirit ska 2 years to come. Why not now? Why le nto ufuna uyenza 10 years to come ungayenzi now? What if 10 years ufika ungasekho emhlabeni? What if 10 years ifika wena songenazo inyawo? What if 10 years ifika wena songenazo indlebe? What if 10 years ifika wena kwi-wheelchair? Why not now? Why namhlanje ungenohlala eLove Heights? Why namhlanje ungenohlala eKragakama? Why ungenodriver iPorsche iLamborghini namhlanje? Mhlawumbe uzothi xa uthetha uthi it's because anamali, but I know that unemali. Izandla zakho wena kuloo ndawo nje kuyo une-skill esinokwenza ube yimillionaire. Kuloo ndawo kuyo wena une-skill esinokwenza ukwazi u-afforda indlu ye-10 million. Wena une-skill kuloo ndawo kuyo esinotshintsha ulife wakho not 10 years now. Wena une-skill, wena une-ideas ezinotshintsha ulife wakho not 20 years to come now. Iskill onaso awunayo i-million, awunayo i-10 million, awunayo i-20 million, but you do have the skill. Bangapha abantu ngebesiza kuwe bazofakela inhloko out of yonke eso skill unaso ukwazi u-afforda indlu ese-Summerstrand. Mhlawumbe uzothi omnye, how can they afford indlu yase-Summerstrand ngemali enhloko? Yes, why not now? Why ungasebenzisa into nayo for ikwenze 10? John, ndifuna umuntu ozothi mna now I'm building indlu now, but 10 years to come ndifuna u-owner i-property company. Abantu 10 years to come bazobe renta kum izindlu zam. I don't know nobuya ndiva na. Funa umuntu ozothi now ndiyaqala namhlanje 10 years to come. Lo 10 years to wena uzibekele yena uzobuhlala eLove Heights. Ulo 10 years ufuneke ethi efika wena ube unendlu eDubai, indlu yakho eseLove Heights irentwa ngumuntu, wena uhlelele nje so retireshile, so pholile, so dla ama-millions. Every day ungena i-million, every day ungena 500,000 kwi-bank account yakho. Why not now? Hamba uyohlala phansi uyojonga idayari yakho, hamba udrawing board yakho, ujonge into yoba lo mntu nguye ufuna uzibona undawoni. When? Now or 10 years? I love you so much. You are blessed. Usenhlizweni nami ezimthandaza nje uThixo akuphumelelise, uThixo avula amacango, yonke into nje oyicingayo yenzeke, yonke into oyithethayo idaleke ngegama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. You are blessed going in, you are blessed going out. Egameni likaYesu, I am the chosen one, Apostle Luthando Mathodlana from God is Love Ministry. Lulisandla zakho Sulizinyembezi Sithembele kuwe moya oyingcwele.